casi toda la Guardia Real le gustaría venir aquí o pasar por aquí, por la sección de motos. Pues se viven experiencias que no se van a vivir en otro sitio. Lo que más disfruto es pues las escoltas, evidentemente, y los días que nos vamos por ahí a rodar con las motos.